Sithanda ukubingelelana samukelana njalo kwisifundo sethu sesihlanu kulona leli kota lapho siqhubeka silokho sidadicha ngoJohane. Mina engikhulumayo Amos Maforo ngizanxusa isihloko zami lapha ukubana balibingelele abaziveze ukuthi bangobani. Salibonani babukeli labalaleli siyemukelana esifundweni okhulumayo uCrayton Gatsheni. Salibonani lonke siyalamukela kusona lesi sifundo. Mina ngoMrs Siboneni Mhlanga. Mahlabe Zulu babukeli labalaleli lapha elisizwa likhona. Zizwe endamukelekile ohlangana la nesifundweni ngoClayno Simaphosa. Sanxusa leli thuba kubana sibe lomthandazo. Baba wethu osezulwini siyabonga elinye ithuba njalo ukubana size sizo recorda sona lesi sifundo. Sikhulekela amandla kaba umoya ingcwele ukuze kuchasiseke kusisize lathi sikhulekela amandla avelela ngakuwe. Kungabi lithuba elokufunda kuphela esikucela ukuthi lezimilo zethu zilungisiswe. Kungabi yize ukuzwa sona lesi sifundo kubalaleli lababukeli kodwa sikucela izimpilo ezihlambulukileyo leziguqukileyo kupheleni kwento zonke usize ukuzothatha benza intando yakho sibe khona embusweni wakho ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Siyabonga Maphosa for the prayer. Izihlobo ezithandekayo salokho sengitshilo sikusifundo sesihlanu lapho sikhangele ubufakazi bamaSamaria. Silokho sidadicha okunye ngoJesu ngokuloba kukaJohane. Sikhangele kakhulu indaba yokufakaza. Kanti vele nxa sikhuluma ngobufakazi kuyini esikhuluma ngakho? Ubufakazi siyabe sikhuluma ngento oyibonileyo kumbe oyizwileyo, into olenkambo layo. Kungaba ukuthi indlela uJesu aziveze ngayo empilweni yakho uyitshela omunye umuntu ukuze imphathise laye akhule ekwamukeleni uJesu. Into olenkambo layo oyibonileyo waphatheka yiyo. Angithi be siyabonga Gatsheni. Ke sikhangele lapha indaba yamaSamaria. Kanti amaSamaria kwakungobani? Basukela ngaphi amaSamaria? Okay, amaSamaria kungabantu go-Israyeli anti around 700 BC i-Assyria yathumba u-Israyeli ama-tribes lana ngo-10 aye ngenxa yokuhlamukela uNkulunkulu. So imbali sitshela ukuthi sebefike e-Assyria khona ngale kulezinye izizwe futhi i-Assyria eyavuma ukuthi izibise izithumbile lazo yazozihlalisa ngo-Israel. So ama-Samaritans yingxube yalezo zizwe u-Israel lezinye nje izizwe ezazibuswa yi-Assyria. Ingxube abantu abahlangene babengasomaJuda aphelele kanti kuzwa kahle. Yebo ubufuna ukuthini Maphosa? Ekuhlanganeni kwabo lapha sithola ukuthi abantu laba babengela budlelwano obuhle. Xa sikhuluma budlelwano obuhle babengabolekani lutho. Labo bani? AmaJuda namaSamaria babengabolekisani lona isawudo nje. Okay. So babengabantu ababengasazwanani. Nje banethintile lapha eMsimhlanga ukuthi nxa abantu laba babeyingqube babevele echiyena ama-background. Siyabonga Maphosa. Gatsheni nansi indaba elethwa nguMaphosa ukuthi ngifuna usicombele umpikitsha womJuda. Nxa umJuda wayehlangana lomSamaria kwakusiba njani? Ya. Babephilisana njani indaba elethwa? AmaJuda babengathatha amaSamaria njengabantwana bakaNkulunkulu njengendlela ababezwisisa ngayo bona. Babebabona njengabantu abayizoni ezinkulu. Okokuthi babengafuna ukuba lengxenye noma yini eyokwenza labantu baseSamaria. So kungaba ukwenza nje ezinye izinto ngaphandle kokuthengiselana. Kwakungavunyelwa kwakuyinto eyikhanya iyinto ezabangcolisa. So babengabantu abathathelwa phansi kakhulu ngamaJuda. Lanxa bona amaSamaria babefuna ukuzenza abantu abafana nalamaJuda.
kodwa babengemukelwa. umjuda omunye olobayo ukuthi lesithunzi somSamaria sasithi singadlula kumbe siduze kwakhe ongangcona igeza Yeah. yeah Uthaloku nxa ugajeni eveza lapha buvezakala kakhulu even sibona sebevela ebugqilini laphana. Yeah, so kuzokwakho iThempeli lakoZerubhabheli leya. Yes. Kuthiwa befisa ukuthi ngaba yaphatheka kodwa kwahle kwatshengisa ubutha babo ukuthi no, even kwezokukhonza babekholwa ukuthi bona bakhonza izithixo kumbe bangamkhonza uNkulunkulu kodwa indlela yokumkhonza amaJuda so ayesefake umduli phakathi kwabo lamaSamaria ukuthi bona bayilabani. Yikho bona mhlobo amaSamaria kwaze kwakhiwe labo iThempeli eMount Gerizim, uyakhumbula? So yiwo umumo ababelawo lobudlelwana ababelawo lamaJuda. right Maphosa ufuna ukuthini? Kwakuzila kubo kwasokuyinto ezilayo ukuthi utholakale uxoxisana lo mSamaria ngumJuda. Ngithola isifundo nje kithi ukuthi namhlanje kwesinye isikhathi kulabanye abantu esingafuni ukuzihlanganisa lawo. Ike lambongo lethi isibonelelo sabantu abathatha injengo abafowethu laba bathatha isidakamizwa. Sesibona ngathi ngabolahliwe but labo ngabantu. So isifundo lesi kubabukeli labalaleli asihlanganyeleni labantu. Okay, sidilize imiduli engabi khona ngemhlobo ibala lethu lemvelo lona leli. Abanye bamhlophe, abanye bamnyama, kodwa siyabandlululana ngithi phela. Emhlobo izizwe ngokuchiyana kwazo sonke sidalwe nguJehova. So kuleli viki sizakhangela kakhulu ubufakazi bamaSamaria bese sikhangela abakwenzelwa nguJesu sebehlangane la lesimele sikwenze nxa sesihlangane lo Jesu. Ngizakucela mhlobo usibalele indinyana yokwaziwa ngekhanda uJohane 4 ivesi 42. Verse 42. Bathi kowesifazana kasisakholwa kuphela ngenxa yalokho okutshiloyo, manje sesizizwele thina ngokwethu, ngakho sesisazi ukuthi umuntu lo ngeqiniso ungumsindisi womhlaba. Mhlobo kwakwenzakeleni ivesi lezi khulunywa. Okay, indaba ithi uJesu esexoxela umama weSamaria emthonjeni sizayixoxa. But ithi umama lo wasuka kanye wahle wayafakaza lokho ayebe lakho lo Jesu, i-encounter abe la lokho uJesu ayemtshele khona la lokho ayezizelwe khona ngoJesu. So kuthiwa yikho besithi hayi thina sizwile ukuthi utheni here. Ngoba kuthiwa umama lwane sefakazile mhlobo iSamaria yamukela ivangeli yasicela ukuthi uJesu kakahlale labo kancane. So linkulumo ivela ngoba uJesu sebeke baba lenkambo la bamuzwa bazizwela bambona bambamba yikho sebe confirma lapha ukuthi itestimony le kumbo sokusenza sebukholwe akayisikho lokho esikuzwileyo kodwa kuyilokhu lathi sesizibambele khona ngezandla sakubona. Kakhulu iyacaca lindaba ngithi phela kukhona esikutholayo kuleli verse Gatsheni Maphosa. Hayi maybe ngicizelela akukhulumileyo Mrs Mhlanga. Abantu laba sebelenkambo sebekhuluma into ebambekayo. Yebo ke kade benxusiwe kade bezwile ngomama lo waseSamaria ukuthi wozani lizobona indoda engitshele konke. Kodwa sebelethuba lapha lokumuzwa uJesu ekhuluma labo. Labo basuthiseka ukuthi ngempela lo nguyuMesaya. So lapha sebefakaza into abalenkambo layo. Hacha abayizwileyo kuphela. Okudingakala even lakithi kathesi. uJesu esimfakazayo njengamaKristu kumele kube nguJesu esilenkambo layo. Alright. Not esezwa ngaye kuphela. Kodwa umuntu lo muntu kumele abe lenkambo lo Jesu azayenelisa ukuthi ayitshele omunye umuntu laye abe semkhetha uJesu. Kakhulu. Ukugcizelela phansi la ku verse 42 into enthathekisa lapha bathi lo ngumsindisi womhlaba wonke ayikho nowesizwe. Alright. So ngezinye indlela uJesu angasindisa abantu abathile kumbe angakusindisa angakwenzela into enhle tshela abantu bonke awuyitshela umuntu yethu. Kunjalo. Siyabonga kakhulu sihlobo zami. Ke sikhangile ukuthi kuze kufike khona lapho kanti ufike njani eSamaria uJesu. uJesu ngumJuda. Uyaqhumeka yini eSamaria? uJohane 4 ivesi 1 siya ku4. Verse 1
Ithi abaFarisi bezwa ukuthi uJesu wayesephumelela njalo esebhaphathiza abafundi abanengi kulo Johane. Loba nje iqiniso liyukuthi kwakungayisuye uJesu owayebhaphathiza kodwa kubhaphathiza abafundi bakhe. Yes. Kwathi inkosi isikuzwile lokho yasuka eJudiya yabuyela futhi eGalili. Manje kwakumele adabule eSamaria. Ngakho-ke wafika emzini waseSamaria owawuthiwa yiSikhari, eduzane lesiqinti uJakobe ayesinike indodana yakhe uJosefa. Siyabonga. Kulamavesi sinikwa mpikitsha uphi kuba sicombela mpikitsha uphi ngoJesu okwenza uJesu wayeSamaria kuyini? Sithola ke lapha ukuthi sokule nkulumo evelayo la eyokuthi uJesu ubhaphathiza abantu abaningi kulo Johane. So uJesu wananzelela ukuthi sokulokuxokozela thile la. Kungcono asuke masinyane aye ngapi eGalili. Kodwa ekuyeni kwakhe eGalili indlela eseduze nyokudlula eSamaria ngoba nxa sifunda lapha sithola ukuthi ngesizathu salokho esikukhulumileyo siveze isifundo lesi esokuthi kwakungela budlelwano kwakulendlela eyayivela ibhoda bezama ukuthi bayichiye eceleni eSamaria besiyafika eGalili. Kodwa sithola lapho uJesu eqhuma phakathi ngesizathu sendikimba yesifundo sanamhlanje ukuthi wayevele lento ayijongileyo eSamaria la nxa kulemduli esiyibonayo. Yes, uzungikhumbuze. uJesu ehlangana lo Zakhewu indaba icacile. uJesu wayengahambi ekhangele phezulu. Yeah. Kodwa uJesu wathi efika wasekhangela phezulu kule ndoda engabanjeze esihlahleni. Indlela uJesu wayekwazi akwenzayo velele injongo. Yes, nxa ngikuzwa kahle maphosa. Bengithi mina namhlanje lakithi mfundisi wami thinte ngokubhoda. Sesilezinye indlela esibhoda khona. Dala phana singeni nxa sibhoda. Sizibhodela kanjani. So uJesu wayephakathi kothumo. Alright. So uJesu ubona ithuba elihle lokuthi uthumo kumele lufezeke kumele ngidabule eSamaria. Kunjalo. Hey, nansi indaba. Ake sikhangele ikakhulu uverse ngo5 usiya ku9. Sikhangele uJesu nangu seqhumele khona. Kuthiwa amaJuda vele indaba ukuyes eGalili. Nxa ubhoda olendlela ebhodayo kodwa ukuqhuma eSamaria yayimfitshane kakhulu kodwa babengayithathi ngenxa yani bakithi so kwesinye isikhathi njobe sitsho umaphosa kulezinye izinto esizenza sicela sesibhoda uthwale nzima usesaba ukuthi hayi lapha kulabantu abanje abamhlobo lwana ndlelani lapho uthwale nzima wehluleke lokucela usizo uhambe ngenyawo kulo makhelwane olemoto kodwa ngomunye umhlobo uthi ngeke ngigadi imoto le so ngezinye izinto ezisikhathazayo qhubeka nhlobo. Verse 5. Ngakho wafika emzini waseSamaria owawuthiwa iSikhari eduzane lesiqinti uJakobe ayesinike indodana yakhe uJosefa. Umthombo kaJakobe wawukhonapho. Kwasekusithi uJesu owayesediniwe ngohambo wahlala phansi malungana lomthombo. Kwasekuzafika ihola lesithupha. Kwathi umfazi waseSamaria efika uza kukha amanzi. uJesu wathi kuye, ake unginathise. Abafundi bakhe babe emzini ukuyathenga ukudla. Verse 9. Umfazi waseSamaria wathi kuye, ungumJuda, mina ngingumfazi waseSamaria. Pho ungacela kanjani ukuthi unathiswe yimi? Phela amaJuda kabahlangani lamaSamaria. Right. Nansi indaba esichasa esibesiloko sixoxa ngayo yokungahlangani kwamaJuda lamaSamaria. uJesu ithuba leli ulisebenzisa njani ukuthi aqale ingxoxo lo mama lo weSamaria emthonjeni? Kuthiwa lapho kwakuhlala umama lo eSaikha lapha eSikhari ngumganga ongaba yi1.5 kilometers. Lo mthombo lo just imagine uhamba ngiyakukholwa ukuthi kwakuleminye imithombo eyiseduze angithi vela engakha khona imbali kaMama lo singayichasisa kumbe ngeke ngizwe umama achasisa imbali kaMama weSamaria. Yes, singafunda ithi
imbali kamama lo ithi wayengaziphathanga, wayengumama ongaziphathanga. Sizayizwa even esexoxa lo Jesu. uJesu eseveza impilo yakhe yansitha. And i-record isitshelile ukuthi kwakusemini 12 ezokukha amanzi. Andivele siyakwazi ukuthi amanzi angakhiwe kuseni kumbe akhiwe ntambama. So ukuthi akhe ngo-12 emini kwakuyindlela, kwakungumuntu ongani seyisiqoqolongwane usemiyedwa ngenxa yempilo yakhe ayiphilayo. Yimbali engilayo ngomama weSamaria. Ngicizelela khona akuchoyo. Enye into esithola lapha evezwa ikudilizwa kwemdulu nguJesu yikuthi esikweni lesiJuda umuntu ongubaba wayengavunyelwa ukukhuluma lo muntu ongumama ku public. So le yaba ngenye into yasolwa futhi ngabafundi le ukuthi kuhamba njani ukuthi umuntu oyindoda akhulume lo muntu ongumama ngoba ngesiko labo akuvunyelwa ukuthi ku public kubonakala umuntu oyindoda ekhuluma lo muntu onjani ongumama. So uJesu lapha useveza ukuthi hayi amasiko yebo akhona kodwa amanye amasiko angelani lokusindiswa kwabantu kufanele ukubana siwadilize. Ayisukuthi amasiko mabi kodwa kulamanye ayimgoqo ekusindisweni kwani kwabanye abantu. So ngokunye okuzilayo uJesu ahla wakudiliza. Yes, ukwenza ngayiphi indlela? Okokuqala yikho anjani bayithi? Ukwenza ngayiphi indlela uJesu adilize kumbe afinyelele lo mama? Usebenzisa indlela elula. Jesu ucela amanzi kumama lo. Ngithembala lapha embalini ukuthi amanzi ngayicela ayisipho esivelela kuNkulunkulu. So uJesu ucela amanzi kuphela kumama lo okuyinto eyayinkulu kakhulu into ayicelile. Nxa abantu bayubona usiyaphathela umuntu amanzi omphathela isipho esivela kuNkulunkulu, but uJesu usebenzisa indlela ezilula ukumcela amanzi ukuthi baqalise ukukhuluma ingxoxo. Baqale ukuxoxisana ngithi okunye kade ngufuna sikuthinte yikuthi khona ukuthunywa kwabafundi. Kule ngqondo yini ukuthi kuthunywa abafundi abangu-12 ukuyathenga ukudla kwabantu abangu-30 babe siyaphathela uJesu? Yindlela antuchile ukuthi emphakathini ukuthi babone ubona ngani abafundi nxa babekhona kwakungaba le ngxoxo levele. So uJesu usebenzisa i-tact. uJesu usebenzisa ukuhlakanipha mhlobo uku-accomplish ukugcwalisa lokho ajonga ukuzokwenza. And so ukhipha yonke into engaba ngumgoqo. Mina ngiyakukholwa ngoba abafundi njengoba umfundisi uGatsheni kwathinta nje bengamaJuda babevele okokuqala umuntu wesifazana babe wayeseyiswa. So vele i-conversation kaJesu lo muntu wesifazana babezayisola and yayingeke ibe possible bekhona. Number 2, even i-culture yabo kumbe inkolo yabo eyokuthi ungumSamaria. Mina ngimangela even ezikhuluma kuJesu katsho ukuthi wena ungumJuda mina ngumSamaria. Uthe wena ungumJuda mina ngingowesifazana uyabona kwakule double blow kwakule mgoqo emibili barrier. Ukuthi ivangeli lingafiki, but uJesu sihle sibone eqalisa ukususa ama-barriers wona lawo ukwenzela ukuthi afinyelele umphefumulo awusindise. Ngifunde lokhu maforo ukuthi kunengi kakhulu okuba yimgoqo ezimpilweni zethu ukuthi abantu ivangeli lingafiki kibo. Iminengi kakhulu imgoqo uke wakuthinta ukuthi kwesinye isikhathi ukungadlelani kuhle labantu. Kuya even saying kumele ivangeli liyefika but kulalokho phela okusenqabelana. Number 2, even kuma siko ethu kukhona esilakho okungenza ukuthi ivangeli kaJesu lingapenetrate through lingahambi. Okufana lokuthi la khona lokho maforo ukuthi wena ungazongiwitnessela nje utopha iBhayibheli uthi nisakhulekela umsisi inhlanga. Kuyakumisa but kuzamele uzudinge omunye oyintombazana omunye ongumama ukwenzela ukuthi labalibonayo kukhanye kuhlambulukile okwenziwa khona. Uyabona, so ngezinye izinto ezenqabela ivangeli. Madoda, even ukuthunyayezwa njobe sitsho amasiko ethu abaningi bethi mina indoda ezintwini akunyeza ke umuntu ogqoke isketi akuyazomfakazela nje ngoJesu njani bakithi. So ngeminye imgoqo ebakhona ivangeli linganjani bakithi lingahambi. Yebo, okunye ngikutholayo lapha maforo indaba yamanzi.
amanzi ayiqakathekile. Amanzi uyathanda mfosana. Hayi la kathesi amanzi aqakathekile. Kunjalo amanzi aqakathekile. Kathesi phakathi kodlupho lwamanzi. Ngamanzi ngeke sikwanise ukuthelele ngadi. So sithola umama lo uhleze emanzini. Utholakala emthonjeni. Mina ngizibuzile ukuthi namhlanje lathi kubabukeli labalaleli. Sihleze emthonjeni okulo Jesu. But sidinga amanzi akhatshana. Ngoba uJesu uthena mina ngamanzi okuphila. So isifunde ngisitola lapha mafore ukuthi thina kathesi yonke into uJesu senzele. But uJesu lo osenzele konke kasifuni kuya kuye. All right. Ngifuna siye emthonjeni. Ngikho ngithi amanzi uyathanda. Sike siye emthonjeni. Sikhanye emanzini lapho osithinte khona. Sesithinte kakhulu indaba ikakhulu yesikwa. Kayidilizwe imiduli le babukela abalaleli. Sibe deliberate ukuthi siyidilize. Uzivangeli injani bakithi? Lihambe. Unengi unye kuyasifinyelela ukuthi hayi vele mina ngenzwa so ngindlela amphendule ngayo vele akumelanga kubuye ngendlela le bekungamelanga ngikhulunywe ngalindlela. Asikuqapheleni ivangeli lihamba abantu babone ubani uJesu. Singakhanyela uverse ngo7 sisiya ku15. Uverse 7 ufunda kanje uthi kwathi umfazi waseSamaria efika ukuza kukha amanzi uJesu wathi kuye ake unginathise. Abafundi bakhe babe emzini ukuyathenga ukudla. Umfazi waseSamaria wathi kuye ungumJuda mina ngingumfazi waseSamaria. Pho ungacela kanjani ukuthi unathiswe yimi? Phela amaJuda kabahlangani lamaSamaria. uJesu wamphendula wathi aluba ubusazi isipho sikaNkulunkulu lokuthi ungubani lo ocela ukuthi umnathise ngabe umcelile wakupha amanzi okuphila. Umfazi wathi mnumzana wena kawulakho okokukhisa amanzi futhi umthombo uyatshona ungawathatha ngapi amanzi okuphila na? Uverse 12 wena umkhulu na kulo baba uJakobe owasipha umthombo lo laye wanatha kuwo kanye lamadodana akhe lezimvu zakhe kanye lemihlambi. Verse 18 uJesu waphendula wathi wonke umuntu onatha amanzi la uzaphinda ome njalo. Verse 14 kodwa lo onatha amanzi engiwaphayo kasoze abuye ome lanini. Ngempela amanzi engimnika wona aza kuba yintombo yamanzi egeleza ekuphileni okungapheliyo. Verse 15 umfazi wathi kuye mnumzana ngipha lawo manzi-ke ukuze ngingaphindi ngome ngingabi ngilokho ngisiza lapha ngizokukha amanzi. Nansi indaba. Kulezifundo esizitholayo la maqiniso bani esiwatholayo ngendlela yevangeli. Okokuqala ngifuna sinanzelele ukuthi inzondo yayikhona phakathi kwamaJuda lamaSamaria. Yagcina ibangela ukuthi umama la ehluleke ukwenzela uJesu umusa. Umuntu ufuna amanzi sungenisa kwesiko. Andiya kubona. Kulezinye izinto esibalazo kumbe sizenzayo ugcina usekela ukwenzela umuntu ahawula athwale nzima ngenxa yokuthi isiko lethu lithi angithi phela kuyini okunye esikufundayo lapha kumavesi esiwabalileyo. Singadobhe sikudobhayo. Okunye sikuthola Elder Maforo ukuthinta indaba uJesu ku chapter 3 uhlangana lo Nicodemus. Alright. Ngokufana nayo lapha sithola ukuthi uJesu wayemazi ukuthi ngazalwa njani ngobutsha. uJesu wazi konke usazi sonke sinjengoba sinjalo. So la kumama lapha umama la uyabuza imibuzo embuza uJesu wayesazi konke. So uJesu uyakwazi konke. Nxa ehlangana laye umama lo kulokuthi yena ananzelela ukuthi uJesu ungamanzi okuphila. Yena uyambuza imibuzo. So lathi namhlanje nxa sihlangana lo Jesu ongamanzi okuphila kumele siye kuye singabuza imibuzo. Right? Yeah. Sifundizele lokuthi vele ukusebenzisa njani inhlangano nalo ukuthi kuhle kuqalise ukungena kwevangeli. Yebo mfundisi. Alright. Ngithathekiswa indlela uJesu aveza ngayo iqiniso la. uJesu unanzelela ukuthi kulamanzi la. Abe sefuna ukuveza isifundo samanzi okuphila kodwa usiletha esebenzisa la amanzi abakhangeleyo. Kulesifundo lapha ukuthi emizameni yethu yokufakaza ngoJesu kasizame nini ukusebenzisa izinto abantu abazazizwisisa. Kanengi uJesu nxa ekufundisa ukhuluma ngezinto ezikhona. Alright. Even ekhuluma ngomfanekiso womhlanyeli wayekhuluma ngezinto ayizikhangele. Ekhuluma ngomfanekiso wabachadayo wayekhuluma ngezinto ayizikhangele.
So lapha wayedinga ngazo zonke indlela ukuthi athi draw i-attention kamama lo ngoba kulama problem amabili la. Ubudlelwana bukho la. Kuyini okuzayenza ubudlelwana bube khona umama lo wamlaleli. Ngcono ngisebenzisa amanzi lapho ingxoxo singaqalela khona pha. Yeah. Kodwa sibona ukuthi uJesu ulalapha ivele siyakhona ngesifundo lesi samanzi lesi. Yes. Wayefuna ukuveza amanzi okuphila. Right. Yeah. Itactilane kuyathintwa ngihlobo ukuthi need kuyadingakala ukuthi kube lenhlakanipho. Yeah. Uphukuphuku ekhanisweni kwevanye. Manje simele siphaphame yebo. Okay. Ukugcwalisa kulokho okuthiwa ngaba-forward. Mina bengifuna sike sikhangele ukuthi uJesu utshone nxa esebenzisa amanzi esiwanathayo siphinde siwanathe futhi. Right. Ukuveza imfihlakalo yokusindiswa kwethu ngamanzi esiwanatha singaphindi some futhi. Right, sikhangele uverse 14. Ukuthi uJesu wayezama ukutshela umama lo ukuthi kulokoma mhloko ongasikho kokoma kwemizimba. Yeah. Kulokoma komoya. Komoya. Yeah. I-soul thirst, Yeah. ukuthi ngomile. Ngeke ngacabanga ukuthi yikho uJesu even kuSermon on the Mount wayefundisa ukuthi babusisi wabomileyo. Kunjani? Bemele ukulunga. So umuntu wonke owele sonweni maforo ule thirst, ulokoma khona lokhuyana. Abanye bathi ule vacuum, ule void Yeah, enhlizweni, ulesikhala enhlizweni esi Christ shaped. Yeah. So uJesu yinto afuna ukuyi-introduce kumama lo ukuthi la nxa amanzi la ungawanatha but kulokusilela thize olakho yikho angenisa khona into i-spiritual lesson. So yikho elethu ukuthi amanzi la ungawanatha uphinde ukoma uveza ukuthi mina ungangamukela wamukela umusa wami osindisayo. Uyathola ukusuthiseka. Yes. Uyathola ukukholwa unganatha la amanzi. Right. Ngoba mhlobo engunazela nxa uJesu esithoza natha lamanzi lawa wena waphethe uyaphinda home. Kulezinye izinto mhlobo esizenzayo kumbe esizifunayo ukuthi sizizuze sicabanga ukuthi yizo ezizasisuthisa. Hey. So uJesu udraw ama opposites amabili ukuthi kulalokho elingakufuna imali ukufunda istatus ngibe mkhulu kumbe ngizikholisele nje bathi ngisale ngilokho ensizwa ngaphakathi ngomile. So uJesu akutsho ukuthi bekufanele sizuze yena kuqala simamukele abe yinkosi singazuza uJesu okunye konke sikudingayo kanjani sesikuzuzile. Yikho kuJeremiah chapter 2 laphana ukhulume ngendaba ye-broken system ukuthi abantu uIsrayeli uwenza izona ezimbili. Umalile uNkulunkulu onguye amanzi isource yokuphila futhi basebezikhandela imithombo yabo evuzayo. Yes. Engabambi manzi. So uJesu uveza khonokho. Kwesinye isikhathi mhlobo siyadinga inotho, sidinga imfundo, sidinga lokhuyana, sibe lemali but still khona lokho kakuyisatisfy umoya. We need Christ. Siyamdinga kangaka uJesu onguye i-true source yempilo. Siyabonga. Yeah. Beyichasisa kanje indaba le ikakhulu yamanzi sikhanyela uJeremiah 2:13 noZechariah 14:8 vele ukuthi amanzi ayimelene maphosi. Ya kuyigcizelela nje sekuthintile lapha ukuthi amanzi lakathesi empilweni siyadinga. Amanzi siyasebenzisa ukuthelela ngawo, siyasebenzisa ukwakha, ayadingakala vele amanzi. Umuntu ngeke aphile kungela amanzi. So lapha seveza uJesu ukuthi amanzi yena uyikho konke. So nxa singela amanzi asikwanisi ukwenza izinto esizenza even kona lapha emadolobheni. Kudingakala ukuthi sibe lamanzi ngoba even emzimbeni wami ukuthi ngiginqe kumele kube lamanzi. So uJesu seziveza yena njengamanzi okuphila empilweni zethu. So thina ukuthi siphile gatsheni sidinga uJesu. Nxa silo Jesu silakho konke. Nansi sithembiso. Uthi yena ku verse 14 lo oza kunatha la amanzi akaphinde enze njani bakithi. Ome futhi. Uthe seyitshilo indaba le ithintela umama. Uthi inkosi nginikeza wona lamanzi amanzi. Asikhangele uEzekiel ngo 36 ivesi ngo 25 to 27. Inkosi nginikeza yini bakithi amanzi. Yeah. Ezekiel 36 verse 25 ithi ngiza kuchela ngamanzi ahlanzekileyo. Right.
azakuhlambulula. Ngizakuhlambulula kukho konke ukungcola kwakho kanye lakuzo zonke izithombe zakho. Verse 26. Ngizakunika inhliziyo entsha, ngifake lo moya omutsha phakathi kwakho. Ngizasusa kuwe inhliziyo yakho yelitshe, ngikunike inhliziyo yenyama. Verse 27. Njalo ngizafaka umoya wami phakathi kwakho, ngikwenze ulandele izimiso zami, njalo unanzelele ukugcina imithetho yami. Ulamandla lokho. Maqiniso bani siwatholayo lapha ayelethwa nguJesu? Ikakhulu kuNikodima la kumama yena lo indaba lesizike sakhuluma ngazo. Yiwapho amaqiniso siwathola. Okay, alright. Yes, ngisiya khona lapho ngizaqalela la. Umama lo okumenza athi khona ngipha amanzi lawa. Yena usekhangele ukuthi njengoba engadlelani kuhle labantu ngale ngenxa yezenzo zakhe. Kuthi ukuthi uyabe sengasadingi ukuthi ahambe esiyadinga amanzi, uyabe selawa amanzi. So yena kazwisisa uJesu iqinisa lilethayo la elokuthi ekudingakala ukuthi umuntu wangaphakathi athole. Yes, kudingakala ukuthi umuntu atshintshe iconversion, ukuphenduka. Yiyo indaba uJesu ayi-addressa kuNicodemus, ayi-addresse futhi la kulowo mama ukuthi into edingakalayo emuntwini, edingakala kithi sonke lapha lababukeli labalaleli, indaba eqhakatheke kakhulu yindaba yokuphenduka. Ukuphiwa inhliziyo entsha, inhliziyo eyomileyo elitshe isuswe, umuntu abe sesiba lenhliziyo entsha, ukuthi selengqondo entsha, selemicabango emitsha, okudala lokho yana kade kwenza sekuchile. Right. So yiyo into uJesu ayi-addressayo lapho ukuthi hayi okuqhakathekileyo la yikutshintshwa komuntu wangaphakathi, inhliziyo. So kusiza umbuzo lensibela enkulu kithi la. Abanye kudala sakhonza, abanye sesanda kukhonza. Kodwa nansi indaba eqhakathekileyo kuJesu nxa isikhangile sonke yikutshintsha kwenhliziyo. Inhliziyo ingatshintshanga isiKristu asikaqali. Akakhulu. Ngicela ukungezelela lokho okuthinta umgatsheni okuqhakathekileyo. So mina uverse 25 ngimuzwe sithi ngiza kukuhlambulula, ngiza kuchela amanzi nguhlambulule. Alright. Ngizwisisa ukuthi indaba le ekhulunywa ngogatsheni eyempilo entsha, eyokuhlanjululwa asomsebenzi womuntu. Yikho uNkulunkulu uJesu akubisa kuNicodemus ukuthi kumele uzalwe ngamanzi la ngomoya. So kusho ukuthi kungamandla kaNkulunkulu ukuthi umuntu azuze inhliziyo entsha. So evezwa impilo entsha. Right. So ngicela ukuthi ngifunde lapha kule youth instructor quotation engithwele ka 1901 September 26. Isiphendula ngokuthi kathi uJesu nxa ekhuluma vele ngenhliziyo entsha utshona. Alright. Nxa isithi ngiyakunika inhliziyo entsha kuEzekiel 26, kuthiwa uJesu nxa ekhuluma ngenhliziyo entsha utsho ingqondo, utsho impilo, utsho umuntu wonke ngokuphelela. Abe sesithi ukutshintshwa kwenhliziyo yikusuka ekuthandaneni lomhlaba, to withdraw ama-affections from the world and fastening them on Christ. Ukuthi kuyikudela umhlaba, lokudivorce, lokudethatha from umhlaba, ubususiba lobudlelwano obupheleleyo loJesu. So kwesinye isikhathi engxenye challenge esilayo ukuthi siyafuna ukuthi sibambane loJesu kodwa singayekelanga, singadivosanga, singawuchiyanga umhlaba. So uthi uJesu nxa esithi ngunika inhliziyo entsha, utsho ukuthi kufanele ube lengqondo entsha, lenjongo ezintsha, lemicabango emitsha, lama actions amatsha, impilo. So uthi ubufakazi benhliziyo entsha impilo eguqukileyo mhlobo. So impilo endala umoya oyingcwele akwenzayo yilokho emuntwini ovumayo ozidelayo yikuthi uyasusa amandla onke awomnyama ngoba sonke sizalelwe emnyameni. But sidinga yona liyana ipoint esivuma khona ukuthi sisarende umoya oyingcwele abe sesidala kakutsha. Vele imicabango yami lokufuna kwami akuseyikho kobutha kodwa akusayimi emphilayo sokunguKristu. So we need that njengoba ugatsheni echilo. Mbona ngani yi challenge enkulu esilayo njengamaKristu ukuthi siphila impilo endala
asifanga kuKristu siphila impilo endala ukodwa sisenza imisebenzi kaJesu. All right. I think yacaca indaba le. Izihlobo zami asikukhaleleni lokhu. Asikufiseni, sikuloyiseni. Njengo David asithi dala yini inhliziyo enjani bakithi ngoba leyi ilohlupho. Ungabala uvesi ngo16 uJohane ngo4 uJesu uyatshintsha inkulumo ubuza umbuzo othini lapha. Wamtshela owesifazana wathi hamba uyobiza umkakho uze laye lapha. Nansi indaba. Umama lo wayelendoda indaba. Umama lo wayelamadoda. So uJesu ayimvezela khona ukuthi atshintshe impilo yakhe azibone nje isono wayephila phakathi kwesono. So uJesu wayefuna ukuthi ayezihlola ukuthi lokho okwenzayo tshintsha. Yohane izikhulumi sezithintile ukuthi hayi nxa uJesu wena ungahlangana lo Jesu so kumele ngiyezihlola. Nxa sengilo Jesu anisela laka anisela nzondo sengisidala esitsha ngitsho lalokho yana kade ngikwenza imkhuba lo omubo ukuthi kade ngikwenza engxenye bentshontshela abantu kuhle kufe. So uJesu ayekuveza umama lo wayefuna ukuthi ahlaye echiya lokho ayiphila phakathi kwakho. Mina ngizwisisa lokhu manje ukungezelela kulokho ukuthi indlela yokusindiswa maforo yeyeme ukuthini mina ngiqale ngizwisise ukuthi mina ngiyisoni njalo kangilamandla okuzikhulula. Kunjalo. Ngingavele ngikuzwe khonokho sengidinga umsindisi usengikhulula uyakuzwa. So that need so uJesu okumenza athi hambe ebiza umkakho ubuye la ufuna ukufaka engqondweni kaMama lo ngoba ngawahle wathi sithi ngipha lawo manzi wamupha uyakuzwa ngitsho. Indaba yokusindiswa kwethu yeme ukuthi thina siqale sizwisise our true condition sinful ukuthi si natural vele siyizoni endasilamandla okuzikhulula then khonokho kuyasithuma ukuthi ngiyamdinga umsindisi khonokhane sekuchile ukuthi babusisi wabomileyo belambela ukulunga. So uyayizwa indinge ukuthi ngiyasilela kulento engiyidingayo and nxa uyidinga uJesu abesekuphaki. Ngicizelela khona lapho. So nxa sibala la ukhanya sengazathi uJesu sephumile ku topic. Kodwa njengoba uMrs Mhlange ekhuluma lapha kaphumanga ku topic lokho ecizelela indaba eyi1 iyokuphenduka. Kodwa umuntu uphenduka kanjani engazibonanga ukuthi uyisoni. Exactly. Ngeke kuvume. So uJesu umela aqala amtshengisa ukuthi uyisoni. So okudingakalayo kithi babukeli labalaleli ukuthi sinanzelele ukuthi siyizoni. Kulohlupho olukhulu esibalalo njengamaKristu elokufuna ukwenza ukulunga kwangaphandle. Khona okhuyana okuyinto uma usuyazuvalwe singamahedeni siphakathi kweChurch. Kudinga ukuthi umuntu lo muntu azihlole ngaphakathi yakhe ananzelele lapho achelele khona. Abe sedinga uJesu ngoba uJesu lapha siyabona ngokukhuluma kwakhe lo mama weSamaria ukuthi udinga bonke abantu. Number 1 ngumSamaria abantu abathathelwa phansi. Number 2 ngowesifazane. Number 3 uyisifebe. Kodwa uJesu ulanda umuntu onjalo. So uJesu uvele kakhethi umuntu. Noma uyisoni esikhulu kangakanani uJesu uyakudinga. Ukudingakala kuphela ukuthi umuntu azehlise avume ukuthi uyisoni. Umuntu angazehlisa abe sevuma ukuthi uyisoni uyasindiseka. Right. Ngifuna ukugcizelela okunye maforo la. Ngingakaboni ukuthi omunye wami logodo kangiqale mina ngibona ugodo kimi. Ngigcizelela lapha indaba ukuthi njengamaKristu nasiyafotsholela abanye abantu ukuthi athi fotshola. Hayi abantu benza kanje. Athi mina ngingakathathi ireki ngabe uthela izibi kimi. So umama lo wakuqala uJesu uthena ngaqala yena akhangela impilo yakhe. Right. Ungakakhangela abanye abantu. Yeah. Lapha uJesu sezambula kulamavesi ebemfisa sabale. Maybe singabala ngapho emakhaya uvesi ngo16 to 24 uJohane ngo4 ivesi ngo16 to 24 kulamaqiniso amaningi alethwa laphana. uJesu uveza ngayiphi indlela uthi umama lo wayemazi nangu seqalisile ukuthi hey wena hambe ubuya lo mkakho angithi phela abeseveza amaqiniso thize ukuthi wayemazi amtshele uthi nalo kadulaye kanjani kasomkakho kumbe akakasibali uvesi ngu16 uyefika ku ungafika ku 24. Yes. Wamtshela owesifazana wathi
hamba uyobiza umkakho uze laye lapha. Waphendula wathi kangila ndoda. uJesu wathi kuye, uqondile nxa usithi kawulandoda. Iqiniso liyikuthi usube lamadoda amahlanu. Futhi indoda le olayo khathesi kayisi yakho. Lokho okutshileyo kuliqiniso. Umfazi wathi, mnumzana, sengibona ukuthi ungumprofeti. Okhokho bethu babekhonza phezu kwentaba le. Kodwa lina abaJuda lithi lindawo okumele sikhonzele kuyo yiJerusalem. uJesu wathi, zwana kuhle mama, siyeza isikhathi lapho elingezukumkhonza ubaba entabeni kumbe eJerusalem. Lina maSamaria likhonza elingakwaziyo, thina sikhonza lokho esikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kodwa siyeza isikhathi, yebo manje sesifikile, lapho abakhonzi beqiniso bazamkhonza ubaba ngomoya langeqiniso, ngoba yibo abakhonzi abanjalo ubaba abadingayo. uNkulunkulu ungumoya, labo abamkhonzayo bamele bamkhonze ngomoya langeqiniso. Kumele ufike ku-26. Umfazi wathi, ngiyakwazi ukuthi uMesiya othiwa nguKristu uyeza, esefikile uzasichazela konke. uJesu wasesithi, mina engikhuluma lawe nginguye. Nanku kukhanya kulethelwayo phandlayo, kukhanya okumalisayo. Amtshela ukuthi hayi mina ngingubani ebantwini bonke azambule kulumama. Kuyini esikutholayo lapha esikuvezelweyo okuveza ukuthi uJesu umuntu lo wayemazi, emazi emqonda futhi emvezela lesimo sakhe la ngendlela umama lo aresponda ngayo. Mina ngithanda indlela uJesu aphendula ngayo. Singabanye asiyahlezi imkhathe, but uJesu umphendula kuhle uthi uqondile nxa usithi awulandoda, ngoba wayelamadoda. Right. So ngitholi i-tactic yathinto Uthi uvela uyisifebe. Exactly, veka kawani. Iqiniso lapha babukeli labalali sivezo, iqiniso lokulalo akube lothando. Kunjani? So sithola uthando uJesu umphendula kakahle ukuthi baqhubeke ngoba mama lo lokho ebambile ukuthi hayi amaJuda lamaSamaria lokho lembali. Lakathi silathi imbali yayisebenzisa ukuthi hayi isikhathi esithile ubamba izinto la ungekho kizo. But uJesu lethu ukuthi uthando lwakhe babe beqhubeka bekhuluma ngoba mama lo wayesengasafuna ukukhuluma lo Jesu ukuthi athi nasamaJuda lamaSamaria ngcono singabi lengqoqo. Kodwa uJesu uyaqhubeka ukuthi hayi ukukhonza Yesu liyakhonza, but ukukhonza elikhuluma ngakho ayisondawo. Alright. So uJesu ubuya aziveze kuye ukuthi abakhonza uJesu kumele sikhonze uThixo ngomoya langeqiniso. Kubabukeli labalaleli nxa siyakhonza uThixo kasihambeni siyemkhonza ngomoya langeqiniso ukuthi kube kuhle isikhathi esiningi bakwe kube ngathi sokuluywa amaforo church instead ukuthi siyekhonza. Ngicicizelela khona lapho iphendula njalo umbuzo. Silesifundo la esokuthi impilo zethu uJesu uyazazi njengoba zinjalo. Kazifihlekanga. Akula. Yiyo indaba esiyithola ifanana kuNicodemus. Phela uNicodemus mayefika kuJesu uzama ukubhoda. uJesu obala inhliziyo abese address inidi kaNicodemus. Ngendlela efananayo la kumama lo. Uaddressa iproblem ekuye. Alright. So khathesi kasimeni kwazi ukuthi impilo zethu kazifihlakalanga. Siyamdinga umsindisi, zifihla izono zethu zingabonwa ngabathungameli, kodwa uJesu uyazazi. Nxa leyo ndaba ingalungisiswanga ngeke singene embusweni kaNkulunkulu. Mina manje okungithathekisayo Gatsheni ukuthi uJesu injwayelo yakhe besikwazi ukuthi kafuni kuphangiswe kwaziwe ukuthi ungubani. Uyayibona ngoba wayekwazi ukuthi ianimosity ubutha obukhona phakathi kwakhe labadala bebandla babunjani. So wayengafuni ukuthi mission iqunywe ingakapheleli. Kodwa ngimangala lapha ku verse 26 uyaveza ukuthi mina engikhulumayo ngingwe, ngoba umama lo uthe uMesaya uzabuya sikhangelele yena uzasichasisela izinto lezi abese sithi mina engikhuluma lawe ngingwe. Amen.
ya ngase ngizibuza ukuthi kungani kumama lo ukwathinta into eqathele ukuthi okokuqala ungumSamaria uyeyisu khanye umuntu oyisoni. Number 2 ungowesifazana oyeyiswayo ongabalwayo esigabeni. Number 3 akaziphathanga kuhle. Uyayibona into yakhona. But uJesu emuntwini onjalo abe sesithi nginguye. Ngase ngizibuza ukuthi kungani kule quotation lapha engiyithandileyo ukuthi iku Spirit of Prophecy volume 2 page 147 ithi khona yona le information yokuzambula ukuthi ungumesaya wayeyifihlile kumaJuda wangabatsheli even abafundi kuthiwa wayebatsheli wathi lingatsheli umuntu. So kwakuyi secret but i secret le uyayi unveila kumama kuthiwe wayekwazi maforo ukuthi le information ngingamnika umama weSamaria uyozayisebenzisa ngendlela okufanele ayisebenzise. All right. So yikho sibona ukuthi umama nxa esehle wazuza information enjalo econfirma lokho uJesu ayikho khona, verbal confirmation, wasale ngamthandabuzanga. Anti uqale wathi wena ngumprofeti untshele konke, so wasezuza ke okuvela emlonyeni ukuthi uJesu aconfirm. Kuthiwa wayekwazi uJesu ukuthi lumama limfihlakale ngimtshela uzayisebenzisa ngendlela engijonga ukuthi isebenze ngayo. Alright. Eyokuthini maforo, eyokuthi enza uJesu aziwe la ngabanye. Yikho simbona ehlechiya inkonxa yakhe esiyatshela abantu ukuthi uJesu ngubani. uJesu okutshoyo mhlobo akadlalisa amaqiniso akhe. Yeah, ngicabanga khona lokho. Ivangeli yakho. Ukuthi sibanenge mhlawumbe esilokho sithi mina lokho angikwazi, mina lokho angikuzwisisi, mina lokho kunjani. Izinto eziningi zisasithakele mhlawumbe ngoba uJesu uyabona ukuthi angazazambule kithi. Sizaze isikhangela ukuthi amaJuda ngahaba kwazi ukuthi uJesu nguye. Haya kwenzani ngakho. So kwaqala kwazi amaSamaria ukuthi vele uMesiya ngubani. Khangela uverse 27 usiya ku29 sike sizwe ubufakazi bamaSamaria. Ngaleso sikhathi abafundi bakhe babuya bamangala ukufumana uJesu ekhuluma lo wesifazana. Kodwa kakho owabuzayo wathi ufunani na? Kumbe athi kungani ukhuluma laye owesifazana na? Owesifazana wachiya isigubhu sakhe wabuyela emzini wakibo wathi ebantwini, wozani lizobona indoda engitshele konke esengake ngakwenza. Kambe angaba nguye yini uKristu? Baphuma emzini lo baqonda kuye. Kusenzakala konke lokhu abafundi bakhe bamncenga bathi, Rabbi, ake udle ulutho. Kodwa wathi kubo, ngilokudla engikudlayo elingakwaziyo lina. Abafundi babuzana bathi, kambe ngabe ukhona omlethele ukudla na? uJesu wathi, okwami ukudla yikwenza intando yalowo ongithumileyo lokuqedisisa umsebenzi wakhe. Nansi indaba bafowethu. Senzobani esimangalisayo esenziwa ngumama lo? uJesu nangu sezambulile ukuthi ungubani. Uthi sekuzwile umama lo kuthiwa uyachiya inkonxa yakhe kanjani bakithi? Agijime futhi ayifakaza. Angithi phela kuyini okuthathekisayo esikutholayo lapha? Abafundi sebefikile bamthole khuluma sike sakuthinta ukuthi kwakuli ngesiko labo kwakungajwayeleka vele ukuthi kanti sokuhamba njani la. Maqiniso bani esiwatholayo kuma verse la isanda kwabani? Sithola lapha ukuthi umuntu engahlangana loJesu kasale fanana. Kakhulu. Umama lo ofananayo okade esaba abantu waze wahamba emini ilanga lichisa selanda abantu abafananayo kade selodaba kala kwesaba kala valo kala kayangeki ngodaba luphetheyo ngenxa yokuthi uhlangane loJesu. Bese kusiza umbuzo omkhulu kithi kathesi kulohlupho ebandleni. Lohlupho lukhulu nxa sokulento enzima ikuchumayela kathesi kodwa amalunga ebandla agcwele. Agcwele sibili ukuthi abanye le church abaseyineli phakathi kodwa abantu abase church ngabalalo udaba olokufakaza. Umbuzo omkhulu uthi kungenxa yani kungela abantu abafakazayo kulamalunga ebandla. Mhlawumbe uJesu kasihlangananga la kasitshintshanga ichange uMrs Mhlanga kade ikhuluma ingxenye kayikho ngoba iBhayibheli lisitshela ukuthi umuntu angahlangana loJesu uyachiya kade kwenza ayekwenza umsebenzi kaMlimi.
uyatshintsha even lo Paul lanje usayikhumbula indaba waye le mission yokuhamba ebulala but uthe sehlangane lo Jesu walanda abantu abafana naye Right. khathesi selodaba so iBhayibheli liyasivezela lapho ukuthi umuntu engahlangana lo Jesu uba lodaba Right. manje thina singeladaba ke ngikuchiya khona mina ngizibuzile Maforo Yes. ngathi nxa kuyikuthi Samaria yonke yezwa i-testimony kalumama yabuya yazobona uJesu yamuzwa yamkholwa ngase ngicabanga ukuthi lapho obekungaba labantu abalomoya wamama eSamaria ababili abathathu Right. ubulawayo lo ngabe uJesu sesaziwa Yeah. ngabe sibe lenkambo sabona lokhu uJesu akwenza empilweni zethu ngoba into ethintwa ngugatsheni ibalulekile ngoba Maforo kwesinye isikhathi nxa sokumele kuyevangelwa uthi asabe siyeshare uJesu kungani sifuna ilist yamavesi sicela lisibhalele amavesi sifika sithini no khona lokho mbone ngani kuyibufakazi bokuthi i-encounter inkambo lokhu uJesu akwenza enhlizweni zethu kakukabi khona sisasilela kukhona ngoba vele Maforo angakuthinta uyafisa ukuthi ngalo uyezwa ngalo uyakudla ngawuyalo so kunjalo yikho uJeremiah sithi kwaba ngumlilo okuyinto kwakhona kuyabe kukuthi isiphokama utshela abantu singatsho thina lapho ukuthi abaningi asikahlangani la ngoba kuthuleki singahlangana la angithi vele kunjalo yes Maphosa ngicela usibambele uverse ngo39 to 42 ngigcizelela ngale Chapter indlela ukuthi isikhathi esiningi umama lo ku28 lapha uthiwa wahle wachiya ayekwenza yakusebenze yini gatsheni ilanga lonke mfundisi wami ulambile but indlala yakho na uyizwa so umama lo wayevelela ewomela amanzi kodwa amanzi la simbone wachiya egijima so indlala uyizwa nxa uJesu sekudumile so ezindlela ngasuphakathi komsebenzi oserious le ndlala ka uyizwa hambe thina babukeli labalaleli nxa sisiya ku witnessing siyake siyabe silamba phela sothi sesilambile hayi nxa sesiku serious business asilambe Elder Maforo kuyasokusetshenziswa lo Jesu uthi umsebenzi wakhe kanti ukudla kwakhe ngikwenza intando kaBaba ngicela sikhanye amavesi la verse 39 to 42 amaSamaria amaningi akulowo muzi akholwa kuye ngenxa yobufakazi bowesifazana owathi ungitshele konke esengake ngakwenza yikho amaSamaria esefike kuye amcela ukuthi ahlale labo wasehlala labo insuku ezimbili ngenxa yamazwi akhe abanengi kula lokho baba ngamakholwa bathi kowesifazana kasisakholwa kuphela ngenxa yalokho okuchiloyo manje sesizizwele thina ngokwethu ngakho sesisazi ukuthi umuntu lo ngeqiniso ungumsindisi womhlaba nansi indaba sigoqeni lindaba indaba yamaSamaria kuqale ngomuntu onjani oyedwa esithe nguye wayefanele ukuthi aluzwe lelo daka aludli kayidlalisanga indaba le wabe ihambisa nanti idolobho lonke selinjani bakithi selikholwa sithola sifundo bani ngokuthi kube lo mfakazi oyedwa nje kuphela oqotho ongalethi inguquko asidingi abantu abaningi uzofuna ama witnesses angaka kwamba bekhulu awubone kule effort ukuthi hayi mbano asamenze enxusa lo khuthaza ukuthi abantu benxusa yena kanjani futhi kanxusa so kumele kube lenguquko khona lapho sihlobo esithandekayo sitholani lapha mina ngithola isifundo esekuvangela kasifuni bantu abaningi ngoba lapho mama lo simthole yedwa so indaba yokusindiswa le yathatha uJesu yedwa so nxa sesibuya lathi kusindiso lolu olukhona kwabukeli labalaleli zithathe wena impilo yakho usuzwe ngoJesu usuhlangane laye sukumuhamba ungabuza abanye ubatshele ngoje yes nxa uyikhuluma kwabanye kuyabe ngathi awusaphelelanga phela umama lo watshela idolobho lonke laphenduka ngenxa yokuthi uJesu wayesibele inkambo lo Jesu ungaba le inkambo lo Jesu kakuvuma ukuthi uthule kuthi uthi tshela wonke even lo muntu ohlangana laye emgwaqweni yabo lokhu umtshela kuphela indaba enhle ohlanganela empilweni yakho Gatsheni sivala sithini indaba le ngithola ke lapha ngifitizela isifundo saleli viki ngoJohn 7 verse lika 38 ansoze ngibale umuntu nxa sephendukile uba inhliziyo yakhe iba ngumthombo ukuphila uba ngamanzi ngoba emhlabeni lapha abantu bomile
kodwa amanzi bazawathatha nga amanzi bawathatha ebantwini abalenhliziyo ezitshintshileyo. Labo bantu wonke umuntu abagudlana laye uyatshintsha uthola amanzi okuphila. So ngamanye amazwi esikulethelwa lapha ukuthi ubufakazi obulamandla obuqotho impilo etshintshileyo. Hayi impilo yami itshintshile wonke umuntu engigudlana laye uthola ukuphila. Yes, kulamandla lokho kakhulu. Ngicela mhlobo usigoqele lindaba umbambele le ndaba eku Desire of Ages page 183 kuya 195 emthonjeni kaJakobe. Okay, siyabonga balaleli lababukeli. Isifundo sethu esikukhangeleyo kakhulu Maforo okumqoka ukuthi umhlaba uvuthiwe. Kunjani? Umhlophe ngamabele. Kodwa abavuni bancane. uJesu yikho akade kutsho ekuletha kubafundi ukuthi lina likhangele ngale la ngale kodwa khangelanini. Kulezinye indawo balaleli esicabanga ukuthi kungeke kungeneke, but uJesu ngelihlo lezulu ubona abantu abaredi kakhulu ukuthi basebenze. Kuleyo omunye kulesinye isilobo Ellen G. White asitsho ukuthi every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. So umuntu wonke owamukela uJesu ephuma emanzini umoya engcwele emupha isipho sakomoya ungufakazi kala mavesi amaningi but uyafakaza wona le inguquko esiyenzake empilweni yakhe amandla okukhululwa esonweni and kuthi ukuthi ukuwitnessa kwethu kumele kube ngokwentokozo ukuthi bhekani ngikhulule wozani la ndikhululeni. But usathana sekulethile ukuthi siyavuma ukuya lanxa singelabo lobo bufakazi kube dry mhlobo kwesizwe kungalethile imphefumulo. So isifundo sethu sisilethela ukuthi kasamukeleni uJesu ezinhlizweni zethu inguquko azayiletha yiyo kufanele siyifakaze ebantwini. Abantu labo nxa beyibuza lobo bufakazi baze kuJesu bayizuze leyo nguquko bazoza ukuthokoza kokukhululwa. Zihlobo lima senzele umusa sibe ngabafakazi. Namba bezizweni amaSamaria basuka bayafakaza. Wena wenzelweni ngwezizweni udojiwe la wenzelwe umusa. Omunye lobayo uthi ivangeli ukuthi isiceli sedinga esinye isiceli semtshengisa lapho kutholakala ukudla. It's a beggar finding another beggar showing them where to get food. So sihlobo esithandekayo asambeni setshengisa abanye ukuthi ukudla sikuthola nga singathuli ngalezi ndaba ezimnandi. Sakucela Gatsheni usikhulekele. Siyakhuleka babothandekayo osezulwini. Nasi isifundo sesifikile phakathi kwethu ngokucacileyo. Sicela umoya oyingcwele atshintshe impilo zethu sibe ngamaKristu aqotho aphendukileyo. Bese siba yimifula egelezayo ithintana labo bonke abomileyo labo bathola ukuphila. Sengathi ungabusisa wonke umuntu ozasibukela asilalele lesi sifundo. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Amen. Amen.